E que comença de plan. Adishatz a totas, monde d'Occitània e d'alhors, siatz los planvenguts aneit a Pau, deguens l'escòla de comèrce de Pau, on se va parlar la lenga occitana. Aneit qu'ei lo setau D'ÒC Show, un D'ÒC Show qui va èster politica, que vam parlar de las reformas territoriaus en companhia d'elegits, e tà m'acompanhar deguens aquera emission qu'èi lo plaser e lo bonur d'èster acompanhat per sénher Clamenç Pech. Adishatz, Clamenç. Adishatz a tots, adishatz Silvan, e òc, auei ua emission un drin especiau, per'mor que vivem un periòde especiau, qu'ei lo periòde de la reforma territoriau, onte la mapa, la mapa deu noste país que's torna dessenhar, que's torna petaçar pòc a pòc. Dab nosauts, per tant parlar, qu'avem donc invitats, donc, de tots orizonts, de tots bòrds, que i a parlamentaris, que i a elejuts locaus, nacionaus e quitament los dus. Que començam vaquí dab lo sénher Michel Pastoret, qu'ei vicepresident deu Conselh Generau en carga de l'agricultura. Adishatz, sénher. Adishatz, adishatz a tots. Voilà, deu Conselh Generau des Pirenèus Atlantics, qu'ac cau precisar. A vòste costat, François Fortassin, qu'ei senator de las Pirenèus Hautas e conselhèr generau deu canton de Mauleon Barousse e membre deu Partit deus Radicaus d'Esquèrra. Adishatz, sénher. Adishatz. Las dròllas que son beròias, es mainatges satges, e que van passar ua bona serada. Segur, que pensi tanben, voilà. E dab nosauts tanben, donc, Jean-Jacques Lasserre, Jean-Jacques Lasserre, qu'ei senator MoDem deus Pirenèus Atlantics e tanben membre conselhèr generau Force 64, l'equivalent deu MoDem en Pirenèus Atlantics, qu'ac podem díser. Voilà, qu'ei dab nosauts tanben. Adishatz, sénher. Adishatz. E tà clavar lo nòste torn, donc, Ginette Curbet, maire de Gardèras, maire UMP, Gardèras, que's tròba a l'encòp dens lo 65, mès que's tròba en hèit dens lo territòri deu 64, que's ditz las enclavas bigordanas. Adishatz, dauna. Adishatz. Bon, que i a dus invitats que son enqüèra, donc, a l'espèra, que son, donc, lo sénher Jean Lassalle, donc, deputat maire d'Ardiòs i Shèra, dens la Vath d'Aspa, e tanben conselhèr generau deu canton d'Acós, que'ns va jónher dens guaire de temps, e tanben David Grosclaude, conselhèr regionau en carga de l'occitan. Bon, sénher Fortassin, l'actualitat, bon, que'ns mia a parlar dab vos prumèr, per'mor pas mei tard que divés passat, lo vòste partit qu'a hèit un comunicat hèra interessant a perpaus d'un acòrd passat dab Manuel Valls sus de la non-supression d'ua mitat de departaments. Donc, e podem díser qu'ei vertadèrament, donc, ua mesura d'interès generau o ua coïncidéncia? Qu'ei ua mesura d'interès generau. Eth departament se justifia per la proximitat. Quan cau amassar es mainatges que van tà l'escòla, qu'ac cau hèr a quauques quilomètres, e pas de Tolosa o de Montpelhièr que van arreglar estes problèmas. Voilà, la question de la proximitat que'n tornaram, mès peu moment que vam, donc, escotar los calandrons de Pau, qui... E que voi precisar, Clamenç, qu'aquera emission qu'ei interactiva, que podetz deishar las vòstas reflexions, las vòstas questions sus un mail, qu'ei contact@octele.com. Mès lo temps de hèr las questions e tot aquò, que vam escotar la joenessa, pr'amor qu'ei l'avénguer de la lenga e de la nosta cultura, e qu'auem lo plaser, aneit, de recéber los joens de la Calandreta Paulina. Quin va, la joenessa? Qu'ètz en vacanças aquiu, eh? Òc. E qu'ètz vengut totun? Òc. Bon, qu'ei plan, aquò que me gai. Quina canta auetz causit de cantar aneit? Que vam cantar La Sobirana. Ah, que vos escotam alavetz. Allez, entaus calandrons, que cau ua petita aclamacion, que cau encoratjar los joens. Anem! Ua aclamacion taus calandrons! Que soi en companhia de Chantal. Chantal, e pòdes explicar drin perqué aquera adaptacion de La Sobirana? Pensi que lo Patrick Desaliniers ne la sabiá pas arreconéisher, quiò qu'ei dins Jazzy, per'mor l'an passat, donc, que hesóm un gran espectacle, tota l'escòla sancèra, qui aligava, donc, a l'encòp la cultura jazz e la cultura nosta, sus hons de commemoracion solide de Purmèra Guèrra Mondiau. Justament, podètz díser mès de causas a perpaus d'aqueth espectacle? Aqueth espectacle qu'estó purmèr perpausat, en fèit, per parents qui son d'aulhors aquiu dens la sala. E nosautes sonque har un espectacle de jazz, alavetz que volèvam totun tribalhar sus la commemoracion d'aquera Purmèra Guèrra Mondiau. Que comencèm de tribalhar e que s'apercebom, en fèit, que l'istòria deu jazz que crotzava l'istòria de la Purmèra Guèrra Mondiau. E donc, que's digom, mes tant qu'a har de har, autant har quauquarren de gran. Donc, qu'estón mei de 80 mainats qui participèn sus tota l'escòla sancèra, tots los regents de l'escòla, los pairs, dab totas las lors competéncias, competéncias musicaus, que son paus qui vienen de l'escòla de las Arts de Tolosa, de l'ISDAT. I avè tanben ancianas calandronas qui uei lo dia son musicianas professionaus, que podem díser, Roxanne, pensi que las avetz dejà recebudas sus lo platèu d'ÒC TV. Ua pièla de benevòles tanben, e l'ONAC, donc l'Ofici deus Ancians Combatants, tà la partida scientifica, qu'ei a díser que los mainats qu'an hèit tot un tribalh de recèrca istorica dens las familhas, tornar trobar las correspondéncias deus soldats qui escrivèvan la màger part deu temps en lenga nosta. E donc, qu'an sortit tot aquò de la prova e que n'avem bastit aqueth espectacle a l'encòp, donc, dens lo repertòri jazz, dab lo repertòri occitan, e sus hons d'istòria d'amistat tanben, quan un soldat american sarra la man d'un soldat landés dens ua trencada pendent la guèrra, e ben que parla musica. E justament, on podem descobrir aqueth espectacle? Alavetz, aqueth espectacle, çò qui ei solide digne de dauhar, qu'ei compte tiengut de la joenessa deus mainats, que l'avem jogat un sol còp, un còp tà las escòlas e un còp tau grand public, mes qu'avem ensajat de'n tirar un DVD, un DVD qui ei estat... E qui ei aquiu. E qui ei aquiu, un DVD qui ei estat hèit, donc, tanben en collaboracion dab tots los pairs e benevòles de l'escòla, un DVD qui ei estat totun filmat e realizat per un professionau qui vei drin acerà au hons deu platèu. Istòria d'amuishar tanben aus calandrons qui son aquiu, que uei lo dia qu'ei possible de har lo son mestièr en occitan e de'n víver. Hèra plan. Merci, Chantal. Qu'ei en venta a l'escòla e suu siti de l'escòla. Hèra plan. Merci d'estar venguts. Que vam atacar. Qu'ei entà vosautis, tot aquò. Que vam atacar aqueste prumèr platèu, que vam parlar politica, mes abans que voi demandar aus petitons, sabetz çò qu'ei un despartament? Ben, qu'ei un endret qui ei enter la vila e lo país. Ah, bon, qu'ei ua vision que n'ei pas tot a fèit faussa. Bon, que vam anar deguens aqueste prumèr desbat de pregondor, un desbat de qui va èster au còr deu despartament e de l'avénguer d'aqueras entitats. Que dèishi la paraula au men collèga Clamenç Pech. Mercé plan, Sylvain, e òc, que venem d'enténer, donc, aqueth calandron qui'ns explicava, bon, la sua vision d'un departament, lo departament qu'ei au centre drin d'aquera reforma territoriau, per'mor lo Primièr Ministre que parlè un temps deu suprimir tà 2020, après que aparentament que s'ei ravisat, que rapèli on n'èm d'aqueste pas, i a tres scenaris, donc los departaments dotats d'ua metropòli que hèn la causida d'ua fusion dab ua sola de las duas collectivitats, çò qui vòu díser que la metropòli que pren la plaça. Dens los departaments qui compten d'intercomunalitats fòrtas, qu'ei ua federacion d'intercomunalitats, lo departament que sauta, e, enfin, dins los departaments especiaument ruraus, on las comunautats de comunas son pas la massa critica, c'est-à-dire lo sulhet minimau de 20 000 poblants, lo Conselh departamentau que serà mantienut. Que demandi a vosautes tots, elejuts de tots bòrds e de tota escala, qu'èi enveja de díser, francament, e v'i retrobatz dens aquera reforma, qu'ei clara tà tot lo monde, taus ciutadans prumèr, taus elejuts qu'ètz? Sénher Fortassin. Qu'ei un bricalh escur, aquesta reforma. E après, non sabem pas d'a on vam. Qu'auem obtenut una avançada dissabte tà manténguer es departaments ruraus. Es que non son pas tròp poblats o es que son ua partida de la vila e ua grana partida des camps. Justament, aquera situacion de mantien deus conselhs departamentaus en departaments ruraus ne's pòt pas resòlver per ua simpla fusion d'intercomunalitats en plaça de mantiéner un conselh generau? Pensi pas. Eth conselh generau qu'ei elegit tà ua causa bien precisa. Es presidentes de l'intercomunalitat que son elegits de manèra diferenta. E qu'auem votat, jo que i a 36 ans que soi conselhèr generau, qu'auem votat 20 ans tà méter a la paja, tà botar a la paja. Ei pas eth moment de hèr passar tot cul per la tèsta. Bon, que cau rapelar totun que, istoricament parlant, los radicaus d'esquèrra, com los radicaus tot cort, que son un partit essenciaument implantat justament dens los cantons ruraus. Donc, que torni pausar la question, ei vertadèrament ua mesura d'interès generau o ua mesura que seré pro interessanta tà la vòsta formacion a la velha de las cantonaus? Que soi convencut qu'ei ua mesura d'interès generau. Que i a causas que's pòden tractar per la region, que s'ocupan dels licèus, que se pòden ocupar dels collègis, mès tot ce qui ei las rotas, tot ce qui relèva de la nèu e es mainatges que van a l'escòla cada dia e prenen autocars, que cau ua proximitat. Bon. Ua proximitat, ua proximitat qu'ei importanta, donc, enter los elejuts e enter los ciutadans, perdon, e un conselh elejut. Sénher Lasserre, que pensatz, vos, donc, d'aqueth scenari de mantien, fin finala, enfin, probable, d'ua mitat de departaments ruraus en plaça de la supression anonciada peu Prumèr Ministre? Que seré ua bona causa, mès n'ac sabem pas, ara, en queste, voilà. Excusa-me per mi coneissença de la lenga, mi mai es basco, lo pair a noste gascon, an tostemps parlat francés, eh? Que vau assajar. Jo pensi que la disparicion de los departaments es una catastròfa. Debemos comprender una cosa, el filo, el hielo que conduce todo esto, las colectividades de proximidad, las intercomunidades, los departamientos, las regiones, las regions, hay un filo que conduce eso, es, hay que llegar a dimensiones superiores, hay que afeblir las pequeñas colectividades, les petites comunes. Debemos construir modelos pensados en París, en el periférico, por enarques, por personas que no conocen la vida rural. Es una cosas muy difíciles a aceptar. D'acòrd. Donc, la supression deus departaments, bon, qu'ei ua solucion justament tà dinamizar los territòris o pas? Es una bona cosa, buena causa que ha evocado el señor Fortassin. Los departamentos son necesarios a la vida local, la cultura. Yo, hemos defendido, promovido el vasco, el occitano. Es la acción, el militantismo del departamento que hizo eso sortir de mi conocencia de las lenguas, las culturas, los departamentos son necesarios a la vida local y a iniciativas que van a desaparecer si suprimimos los departamentos. Jean-Jacques Lasserre, qu'ei ua prumèra question deus internautas, que la vau pausar a tot lo monde, que i a un internauta de qui demanda qué va devénguer los agents territoriaus se i a ua desapareishuda deus despartaments. David Grosclaude, se voletz respóner, que cambiam drin, qu'ensajam d'escambiar lo mès possible. Ah, mès qu'ei ua question qui s'ei pausada tanben quan los departaments an pres agents de l'Estat, quan las regions an pres agents de l'Estat, tot que s'ei passat plan. E au dia de uei, que pensi que lo personau de las collectivitats que's felicitan d'estar passats aus departaments per quauques uns e a las regions per d'autas, per'mor qu'i an trobat condicions de tribalh e finalament ua proximitat dens lo tribalh dab lo patron, qui èra mei grana. Donc, que'm sembla que i aurà pas grana diferéncia. Michel Pastoret, ua reaccion sus aquera question per rapòrt a la desapareishuda d'aqueste despartament, mès tanben, donc, de l'avénguer deus agents territoriaus. Mès los agents territoriaus estan foncionarios, donc, per esta causa, seràn foncionarios de la estructura que va viene después de, Après de? Oui, non, je parle espagnol. Despuish. Despuish. Oui. Non, non, jo non pensi, ça m'a troublé parce qu'il parlait espagnol. E oh. Si. Que cau parlar occitan, gascon, bravament. Que vam parlar occitan. E ben tà jo, se voletz. A ben tà jo que parli occitan shens problèmas. Bon, los foncionaris seràn en la estructura que va viéner. Si es la region, que serà la region. Si es las collectivitats, las intercomunalitats, seràn en las intercomunalitats. Bon, que i a ua nòta governamentau desvelada peu Journal du Dimanche deu 11 de mai de 2014, bon, que comença ja de datar, mes qu'ei tostemps pertinent, que senhala lo còst de doblons enter regions e departaments, que disi plan regions e departaments, qu'ei estimat a 18,5 miliards d'èuros, donc, segon aquera nòta, quan se sap que normaument lo plan d'estauvis a las collectivitats territoriaus ei de 11 miliards, 18,5 miliards, donc, e diria ua prumèra pista d'estauvi, evitar aquestes doblons, tornar definir las competéncias enter departaments, bon, si existeishen enqüèra o si son suprimits o pas, de qué pensatz vosauts? A pauc, cau pas veir atau. Que pensi qu'an hèt eth partatge que costarà mès car. De doblons, c'est-à-dire de competéncias, donc, faitas per duas entitats en medish temps. Donc, Mès son pas doblons. Que vau préner un exemple. Eth Pic de Media, en nòste departament, qu'ei ua causa plan importanta. Se i a pas eth departament, que serà ua catastròfa. Es tolosens van pas vénguer tot dia tà veir coma se passa çò que i a en Pic de Media. E eths elegits de las comunas autorn deth Pic de Media n'an pas l'autoritat sufisenta per s'ocupar d'esta. Que preni aqueth exemple pr'amor que me semble. Non, mès aquí qu'ei un finançament mutualizat, mès aquiu que parlam de doblons, c'est-à-dire donc de competéncias exercidas a l'encòp tau desvolopament economic, taus transpòrts e tau numeric. Ei çò que ditz aquera nòta governamentau. Lhèu ua reaccion de David Grosclaude e de Sénher Lasserre après. Non, mès jo que m'amusa de véder que disen que l'Estat qui explica que las collectivitats que despensan tròp, que doblan, que s'aucupen d'abòrd de çò qui dobla l'Estat, de las competéncias qui an balhat i a quauquas annadas aus departaments e a las regions, e de l'administracion d'Estat qui ei mantienguda tà har la medisha causa. Per'mor qu'avem ua malaudia dens aqueste país, qu'èm incapables justament de deishar a las collectivitats lo dret de s'administrar, que cau tostemps quauqu'un tà susvelhar. Donc, qu'ei çò qui's passa au dia de uei, lo doblonatge, com disen, qu'ei d'abòrd lo doblonatge de l'administracion d'Estat, qu'ei açò qui còsta car. Alavetz, que sèi que la mòda qu'ei de díser que las collectivitats despensan tròp, mès que voi jo que vedin d'abòrd çò qui despensan en tròp. E puish, non, mès que son chifras, que'm poish balhar tanben chifras de l'Estat qui doblona en mantuas administracions, e que i a ací duas personas qui son estats presidents de Conselhs Generaus e que saben hèra plan qu'an devut marronar mei d'un còp contra justament ua administracion d'Estat qui no's deishava pas tròp devagar e tròp de libertat e qui s'aucupava de tròp de causas. Lhèu ua reaccion a man dreta dab Sénher Lasserre, e après que volerí auer l'avís de l'avénguer deus despartaments dab Dauna Curbet, de Gardèras. Estimar 7 miliards d'èuros o 8, qu'ei ua bestiesa. Qu'ei ua bestiesa. Lo calcul n'ei pas seriós. Díser que de doblar puede costar 7, 8, 9 millones d'èuros, miliards, perdon, es una bestiesa, perque en fòrt de problèmas, ai que la competéncia local, la competencia local tiene una función de detección, de puede lanzar operaciones, la competencia local, y cuando esta competencia está, se puede ser luentana la región, El trabajo del local de investigación, de puede acompañar, no se hace, y la iniciativa no puede vivir, viva. Hay que, muchas competencias, no está una dificultad sus un país. Que balharam la paraula just après a Ginette Curbet, qu'auem lo temps, que prenem lo temps aneit entà d'aqueste D'ÒC Show, de qui ei consacrat a la reforma territoriau, mès que vam espiar ua vidèo, ua vidèo d'un maire, de qui coneishetz tots, qu'ei lo maire de Pau, que s'apèra François Bayrou e que balha lo sué avís sus l'avénguer de las regions. N'i a pas nada rason. E tot aquò que va contra la logica d'ua region. Ua region qu'ei monde qui an amassa ua identitat, ua istoèra, qui pòden tribalhar amassa, qui pòden decidar amassa. E ací n'i a pas arré d'aquò. Dab Poitou-Charentes, que i a Bressuire, que coneishi plan Bressuire, la mea hemna qu'a viscut, qu'a grandit a Bressuire. Mès que i a 500 quilomètres. E tà Limòtges, 500 quilomètres tanben, alavetz, n'a pas nat sens de har aquò. E qu'ei contra l'idèa que los descentralizators s'an hèit de la region. Mès si cau maridar, lo maridatge normau, naturèl, qu'ei Aquitània Midi-Pyrénées. Aquò que pòt anar, qu'avem la mèma cultura, la mèma lenga, la mèma identitat, la mèma manièra de víver, qu'èm tots rugbi, qu'èm tots, tot aquò. Alavetz, si i a quauquarren a har, e ne'n soi pas segur, Aquitània Midi-Pyrénées, aquò que podè marchar, mès van pas har aquò, e qu'ei realament ua manièra de chausir la negacion de la region. Que crei necessari de simplifiar, o de simplificar, sèi pas çò qui's ditz, lo labirint de collectivitats, de tot aquò. Aquò qu'ei necessari. Mès van pas har aquò, que van complicar enqüèra mei, har mei de complicacions. E aquò, jo poish pas suportar aquò. Aquí François Bayrou, maire MoDem de Pau, entervistat per Émilie Laulier. Dauna Curbet, que m'agradaré de'm virar de cap tà vos, per'mor que's parla d'aqueth projècte de fusionar Aquitània dab Lemosin e Peitau-Charenta. Voilà, qu'ei lo projècte, ben, a l'ora d'ara, per'mor que pòt enqüèra cambiar, per'mor qu'a hèra cambiat, donc, aqueth retalhatge enter temps. Vos qu'ètz trobat dens, qu'ac disèvam a la debuta, enclavas bigordanas, c'est-à-dire qu'ètz hens lo territòri aquitan, en tot estar dens lo territòri de Mieidia-Pirenèus, que vos inspira, donc, aqueth vira-vai-te'n, aqueth anar-tornar possible enter duas regions? Lavetz jo que soi maire, sonque maire, mès depuish que 95, e qu'èi vist l'evolucion, e que voi parlar deu departament d'abòrd, jo, per'mor que soi desolada que lo departament que dispareish. Qu'ei la proximitat, qu'ei la proximitat dab, que coneishem lo president deu Conselh General, que coneishem lo canton, e quant a la region, aquiu tanben que soi desolada, mèma que soi colèra, d'ailleurs. En colèra, quitament? Oui, que soi colèra, per'mor que separar Aquitània de Midi-Pyrénées, separar lo Bearn de la Bigòrra, qu'ei ua maishanta causa, per'mor qu'avem ua region, Pau, Lorda, Tarba, que serem partits a trebalhar amassa. Que son los dus aeropòrts, que son tot, mème lo SCOT de Pau, que's raprocharé deu SCOT de Tarba, mes que vam har s'èm separats? Justament, la reforma que preved donc un dispositiu que's ditz donc dret d'opcion. Dret d'opcion que vòu díser que lo departament, los departaments, après l'installacion de la reforma, qu'averàn lo dret de causir la region dens la quau e's vòlen installar, levat se la region d'origina e pausa lo son veto. Vos, que v'agradaré donc ua fusion enter Aquitània e Mieidia-Pirenèus? Las Pirenèas. Las Pirenèus. Las Pirenèas. I a tot lo long, ne'n sèi pas, mes las Pirenèas. Dab connexion dab l'Espanha, que seré quand même mes mielh. Sénher Pastoret, lo president Georges Labazée, que l'interèssa hèra d'anar passejar deu costat de Mieidia-Pirenèus, eh? Que seré content d'enténer la Gineta díser açò. E todos, tots los conselhèrs qu'èran d'acòrd entà pensar que las duas regions, Midi-Pyrénées e Aquitaine, sian amassa. Levat lo sénher Rousset, president d'Aquitània, qui volèva pas que, donc, Pirenèus Atlantics e anavan e anèssen en Mieidia-Pirenèus. Las Pirenèas Atlanticas van poder, se la region ac vòu, anar dab Midi-Pyrénées. Mes jo ne crei pas, jo, que la region que volerà que las Pirenèas Atlanticas se n'anen entà Midi-Pyrénées. I a ua reaccion de David Grosclaude sus aquerò? Oh, dise d'abòrd que la question de saber la carta qui va d'un costat, qui va de l'aute, deu men punt de vista qu'ei segondari, eh. Çò qui cau d'abòrd qu'ei saber çò qui haràn los uns e los autes e qui aurà la moneda tà poder tribalhar com cau. Aquò dit, jo que soi d'acòrd, que tròbi que lo maridatge, que soi d'acòrd dab çò qui ditz Bayrou, que soi d'acòrd dab çò qui's ditz ací, e que pensi que passam ací los partits politics, francament, d'anar a Parthenay, quan ès a Pau, ne vei pas tròp l'interès. Aquera region que l'avem vista, tot açò qui ei estat talhat, retalhat, qu'avem trobat açò dens los jornaus, enfin, la faiçon qui s'i a hèit aquera reforma cartografica qu'ei lamentabla, tecnocratica, burocratica e lamentabla. Donc, evidentament, qu'avem mei a har nosaus quan èm a Pau dab Tolosa que non pas dab Parthenay o quitament Lemòtges. Bon, adara, ne soi pas segur que las causas van cambiar hèra, que depen deus parlamentaris qui son ací, qui van aver a tribalhar, los deputats, los senators, adès de har la pression tà que la carta siga cambiada. E justament, un deputat, lo darrèr invitat que ven d'arribar, sénher Jean Lassalle, adishatz. E donc, bona nueit a tots, que m'excusi, qu'ei, i a miei ora qui tornèi davant d'aquesta puta d'escòla, enfin, pas puta, sens de puta, de shens trobar-la. Bon, adara que l'èi trobada, que m'excusi après de tots es qui èi retardat, amics presidents, senators, conselhèrs generaus, conselhèrs regionaus e amics, e que volerí d'abòrd díser merci hèra d'aver organizat aquò, per'mor qu'ei la prumèra prumèr còp qui participi a ua emission sus ua ahar important de nòste temps ena nòsta luenga. Merci. Justament, Clamenç, que vos vau pausar ua question, Jean Lassalle, per rapòrt, justament, a l'avénguer de las regions, qu'èrem en trin de parlar d'aquò sul platèu, quin espiar vosautis e portatz sus las reformas de cap a las regions? Bon, que crei que, puisqui parlam ena luenga nòsta, que cau díser las causas tau com las pensam. Que pensi que n'èi pas jamei trobat en 40 ans de politica ua reforma atau, tan mau encondiata e mau ficelata que aquesta. Ne n'èi pas jamès trobat nada. C'est-à-dire, a un moment qui es francés e pensan de qu'an de cap a redreçar era industria deth país, de cap a redreçar era agricultura, trobar, tornar har tribalh tà joens, e nosais que s'amusam. Qu'avem començat dab es conselhèrs generaus, qu'avem cantons, jo qu'avèi un canton qu'existava desempuish, ne l'ei pas mès, de còp ne'n pòs pas mès presentar. Après, es departaments qu'an mancat disparéisher, adara que van dilhèu continuar a existar, mès sai pas tròp quin. Après, qu'èm passats a las regions, qu'èm tornats aras intercomunalitats, hèra granas, e finalaments, a lòc de preparar un contrat de plan, com lo hasèm es autes còps, que parlam, que parlam e non hèm pas arren. Jo que crei qu'èi finit après, que me'n voi carar un moment, ua reforma atau qu'ei talaments importanta que no's pòt har qu'ath darrèr d'ua eleccion, com avè hèt Mitterrand en 1982, qu'avè parlat au public, qu'avè un programa, e l'eleccion finita, dab Defferre, que preparèn l'acte 1 de la descentralizacion e que se contra los hauts foncionaris, qui ne vòlen pas cambiar arren, e que se contra los partits per'mor qu'èra l'estiu, e que cau har atau, e çò qui hè lo governament actualaments, qu'ei completaments a costat dera placa e que va har hèra mei de mau que de ben. Jean, lhèu ua reaccion de François Fortassin? Jo que voi relativizar. La reforma que va èster votada, qu'ei ua bestiesa, sus un pialet de causas, mès que non serà aplicada qu'en 2020. Deçà 2020 que va passar un bricalh d'aiga en les arrius de la Bigòrra e de Bearn. Aquiu que's podem retrobar, per'mor que vedi que non i estaca pas hèra mès d'importança que jo. Jo que disi solaments quin domatge, en ua periòda coma era qui vivem, autant dificila tàs francés, de passar nòste temps a istoèras de còrnacut coma eras qui èm en trin de har. Ò, mès totun, que passam temps, mès que calè passar temps sus aquera reforma. I a 20 ans qui'n parlam, que la cau har, pas atau, jo, mès que la cau har. E jo que m'apercèbi que finalament, que sia un governament de dreta o un aute, a cada còp qui volem har ua reforma sus aquò, i a tostemps monde qui travan d'un costat o de l'aute. Alavetz, que pensi que la cau har, pas lhèu d'aquera faiçon, mès que la cau har rapidament, per'mor qu'ei vadut hèra complicat e francament lo monde que vòlen simplificacion. Ua question, ua question, David, simplament. Que la cau har, n'èm pas obligats de har-la coma abrutits. Qu'èm quand même en, ah non, mès desempuish 20 ans ne la hèm pas coma abrutits. Que la hèm coma abrutits, per'mor que la calè començar, mès ath debut de quinquennat, que calè començar ad aqueth moment, ad aqueth moment tot lo monde que l'atendè, mès adara arrés non compren pas arren, n'ac serveish pas ad arren çò qui hesèm. Sénher Lassalle, sénher Lassalle. Òmes. Que vam tornar. François, que prenetz lo micro se voletz. Ua petita reaccion, après que vam escotar Clamenç e qu'i a ua auta question, qu'avem a hèr avançar lo desbat. Ua petita reaccion, lhèu. Sus aquesta question, sus aquesta question, ben, sus aquesta question. Quand parlamos con los diputados, diputats, senators, aquí, en Pau, tots pensan la medisha causa. En París, al Senato, el trabajo, van tribalhar estas questions la setmana, la otra setmana. Yo he deposado un amendamiento. Yo he deposado, estoy el solo en este departamiento, estoy el solo. Lassalle, d'acòrd, ok, un amendamiento para trabalhar el decoupage Aquitaine-Midi-Pyrénées. Los que representan la población, hay que haber la misma comportamiento en Pau que en París. Vamos, los días, en el próximo, es difícil, al Senato, mi amendamiento, vamos a ver, a mirar, a espiar cómo vive sobre, es una cuestión fundamental. Plan. D'acòrdi. Que deishè, oui, voilà, Clamenç que va tornar lançar lo desbat dab ua auta question, Clamenç. Ua auta question que m'interessaré, bon, puishque parlam, donc, de fusion ende region, bon, per'mor qu'ei la, bon, qu'ei la tintèina, qu'ei la tintèina d'aquesta passa deu monde, donc, a París e deu costat de l'Elysée, que vòlen har regions mei granas e que vòlen ensajar de crear ua cèrta perequacion entre region rica e region paura, enfin, voilà, qu'ei atau mei o mensh lo metòde, mes regions mei granas e haràn lo pes au nivèu europèu fàcia a mastodontes coma Catalonha, coma Euskadi, o alavetz coma los landèrs alemands de la Hesse o de la Ruhr, segon vos? Michel Pastoret. N'ac crei pas, n'ac crei pas. Aqueras regions que son regions qui son sus un territòri e que corresponen a ua unitat cultural e que seràn tostemps mès fòrtas que las nòstas. Mes, per contra, jo que soi favorable a har regions mès granas dens lo nòste país. Arrés ne serà jamès d'acòrd entà véser las limitas. Jo, las limitas que son Midi-Pyrénées e Aquitània entà jo. Que voleria auer la reaccion de Ginette Curbet sus aquera question tanben. Aten, que vos disi, en plus, qu'auem hèit ua mèrca sud-oèst a un moment dat, que i a dus ans, que crei. E aquera mèrca sud-oèst, uei qu'ei en China. E en China, la mèrca sud-oèst qu'ei Midi-Pyrénées e Aquitània. Non, ua reaccion? Ua reaccion, dauna Curbet? Non, que'm soi exprimada adès, e jo que'n soi tostemps per Aquitània e Midi-Pyrénées, e perqué pas mei luenh, las Pirenèas, mes çò qui volem pas tanben, e que çò qui seré plan, mes que seré las autas Pirenèas, lo Gèrs, dab Aquitània, perqué pas? Perqué pas? Mes n'ei pas a l'òrdre deu dia. Donc, que voi díder que Sénher Fortassin, non? Las regions son pas importantas per la populacion, qu'ei las actividades. Ah ben, dilhèu que lo vòstre collèga, donc, la recèrca en Tolosa e l'aviacion, ei pas perque i auriá 300 000 abitants de mès que's va portar mielhor. En departament de las Autas Pirenèus, petit departament, que i a ua valea, qu'ei la valea de Puerto de Peyresourde, de Loron, qu'ei un veritable laboratòri de desvolopament local, que i a mès de salariats que d'abitants, que son 1200. Lhèu ua reaccion de Jean Lassalle sus aquera question. Bon, si ei tà parlar de la region, shens retirar arren de çò qu'ei dit, qu'ei un problèma, efectivament, en França, desempuish qui existan d'aulhors. Jo que crei de qu'auré calut partir de las vielhas províncias de França, per'mor que crei qu'aquiu qu'i a un sens. E solament en França qu'avem tostemps envejas d'estar ara plaça de quauqu'us. Pendent 50 ans que volem estar americans, que volem copiar era democracia americana, era justícia americana, que s'èm drin calmats desempuish que avem vist çò qui ei arribat a DSK e quin l'an suenhat. Aquiu que s'èm calmats drin desempuish. Adara que volem estar tots alemands, que volem landèrs, solament n'ei pas plan la mèma istòria, nosais n'avem pas jamès avut ua istòria federala en nòste país, que la podem aver, que sufeish a n'inventar, qu'ei estat un estat centrau, que l'avem d'aulhors, estat que l'avem, que se n'èm planguts a plusieurs represas. Donc, si volem avançar aquera causa, que crei que non podram passar, o de mens, podram pas passar der Estat, e jo non voi pas passar der Estat tanpòc, per'mor que crei que era egalitat deras chanças tà tots, qu'ei que vam er Estat, per'mor qu'i a regions prauas, regions riches, regions, bon, que crei que cau er Estat. E après, que crei que cal repréner eras províncias, per'mor jo quan hèi eth Tour de France a pè, qu'ei plan vist era diferença. Qu'as ua Alsace, que sofreishen, mes qu'an envejas de combàter, es bretons que parelh, es còrses que parelh. Nosais ací, tot eth sud, e eras Pirenèas, n'èm pas desesperats atau. E es armanhacs e es borguinhons tanpòc. Jo que crei que caleré partir dera istòria e bastir un ensemble qui, un ensemble de, sai pas, president deth Conselh Generau de Cristian Gougarry, que semblava Michel Pastoret tanben, qui representa era populacion, e era istoèra, e era identitat, e çò qui avem de mei car au còr. Jean Lassalle, entà clavar, que volerí auer la reaccion de David Grosclaude, e puish après que vam bohar drin, en escotar drin de musica. Qu'avetz dit, qu'avetz pausat la question de saber si calè que las regions estèssen d'ua grana talha. La talha de las regions actuaus qu'ei la talha de las autas regions d'Euròpa. Lo problèma qu'ei la moneda e los poders qui an. Espiem lo vesin. Nosauts que vienem de votar aquiu un budget per l'Aquitània, 3 milions d'abitants, 1 miliard 300 milions, mei o mensh. La region Mieidia-Pirenèus, 1 miliard 300 milions per 3 milions d'abitants. Los vesins d'Euskadi, 3 milions d'abitants, 10 miliards d'èuros de budget. Los catalans, 39 miliards per 6 milions d'abitants. E competéncias. La question qu'ei aquera, quina moneda, quin poder? Après, jo que soi meilèu regionalista que departamentalista, que prepausaram solucions taus qui son inquiets de la proximitat, que pensi que n'i a. Mès aqueth argument sus la talha de las regions tà estar a la competicion europèa, açò que son fotiròlas burocraticas de la hauta administracion tà justificar ua reforma qui ne's tien pas. Que vam contunhar aqueste desbat d'ací un momenton, que parlaram mès precisament de las comunas, de l'avénguer d'aqueras comunas, mès en aténer que vam béver drin d'aiga, que vam bohar drin, en escotar un grop biarnés de qui ei en plea deguens l'actualitat, qu'auem lo plaser de recéber aneit deguens l'Escòla de Comèrci de Pau, lo grop Saps. Ua aclamacion entà Saps. Lo grop Saps! Ua petita reaccion, viste hèita. Bon, Qu'as ua petita reaccion sus lo desbat de qui ei en trin de's passar suu platèu? Que'n pensas tu de tot aquò? Plan segur, ben, qu'ei important, qu'ei l'actualitat. Bon, après, nosauts qu'èm aciu tà har musica, voilà. Hèra plan. Que vam contunhar aqueste desbat en companhia de Clamenç Pech e los invitats politicas, adara que s'i van parlar de l'avénguer de las comunas. E òc, las comunas, lo avénguer qu'ei en jòc per'mor que's parla dens l'exagòn de 35 000 comunas, qu'es un nivèu jamei vist dens tota l'Union Europèa, donc que's parla de fusionar, donc arregropar comunas, intercomunalitats e çò d'aute. Ua question pro larga sus aquera question qu'ei drin complèxa tà tots. Se pensatz que si procedim ad aquera, donc, fusion de las intercomunalitats, e lo maire e averà enqüèra poder? Que m'adrèci donc a la nosta maire aquí presenta. Ben, justament, qu'ei la question. Las intercomunalitats que prenen de mens en mei de competéncias. E que i a, que'n coneishi dejà, qu'an pres tota la competéncia. Que demora au maire. Competéncias de quin òrdi? Competéncias de quin òrdi? Que cau precisar taus espectators. Ah ben, que i a plusieurs competéncias. Un exemple? L'urbanisme, voilà, los camins, e développement économique, qu'ei la permèra, aquera, e las escòlas, voilà, çò qui demora au maire, qu'ei las escòlas, qui demorava enqüèra a noste. Las escòlas, la voirie e d'autes competéncias. Mès lo cemitèri, que va demorar au maire, que va estar, lo maire ne va pas estar mei, que va estar delegat de la comunautat de comunas. Que va aver la poliça, que va aver, ben, los vilains, los machants, enfin, voilà, abitants, que vemo que lo còc que chanta, que canta, las clòchas, etcetèra. E ua impression que, mercé plan, e ua impression que partejatz aquera pèrda de terren, pòc a pòc, deus maires? Jo que pensi que las intercomunalidades que son necessàrias, perque cau sauvar las comunas. Eth maire qu'ei eth òme qui a la confiança de la populacion. E après, que i a un paquet de trabalh gratuit que se hè en las comunas. Que volètz díser per trabalh gratuit? De qu'es exactament? Benevòle. Benevòle. E s'ei la comunautat de comunas que't van díder que i a emplegats. Jean Lassalle, lo vòste avís aquiu dessús. Jo que pensi de que, en temps que maire, si realament las causas ne cambian pas, que vivem lo darrèr mandat de maire de petitas comunas de mens de 1000 abitants, perque ne'ns vam pas suprimar, qu'ei nosairis qui vam disparéisher tots sols. Per'mor, si n'as pas mès arré tà tribalhar, si n'as pas mès la dotacion globala d'equipament, la dotacion globala de foncionament, que m'excusi tàs telespectators, mès que'u cau quand même díser, que son fons qui balha l'Estat tà poder har tornejar las comunas. Ne balha pas hèra, mès drin. Com n'avem pas mei de ressorsas, lo bòsc ne's ven pas mei, l'aiga, n'i a pas que lo president de Conselh Generau de las Hautas Pirenèas qui a reüssit a véner-ne, e que hèra plan, mès n'avem pas mei de ressorsas. E las competéncias, que las balham totas. Jo que soi d'acòrd dab eth, l'intercomunalitat qu'ei ua hèra bona causa, mès que la cau har a talha umana. Per'mor monde que disen: «Ocupa't de jo, ne m'envies pas a 50 quilomètres, qu'èi besonh de tu.» Que volerí auer la reaccion de Michel Pastoret sus aquera question tanben. Que soi d'acòrd dab çò qui disen. Lo maire ne va pas auer mès de poders sus la soa comuna, sonque lo poder quand même de parlar dab la comunautat de comunas entà díser çò qui a besonh. Per contra, shens la comunautat de comunas, i a pas arré qui's pòt har sus un territòri. Qu'ac vei jo a noste, qu'èm deguens ua comunautat de comunas entre dus departaments, las Hautas Pirenèas e las Pirenèas Atlanticas, duas regions, qu'auem quand même viscut e qu'èm deguens un territòri qu'ei lo territòri de Vic, Vic-Bigòrra. Bon, en per'mor de la comunautat de comunas qu'auem podut har un certain nombre de causas qui n'aurem pas podut har autament, las petitas comunas, qu'auem sauvat quauques servicis publics e qu'ei important. Per contra, çò qui disen qu'ei vertat, lo maire qu'ei indispensable deguens la petita comuna entà saber çò qui's passa deguens aquera comuna, entà tanben díser a la comunautat de comunas çò qui an a har. Justament, oui. Mutualizar las despensas, mutualizar los esfòrces, mutualizar los bens umans e materiaus, qu'ei quauquarren de necessari quitament tà comunas petitas. Donc, le regropament intercomunal. Las comunas de França que son bien entretengudas, generalment. E que cau sauvar. Ua reaccion, ouais, tiò. Que balhi la paraula a David Grosclaude, e puish après que vam arretrobar un maire de petita comuna, justament. Que sèi que Jean Lassalle qu'ei estat lo mei joen maire d'ua comuna petita, i a longtemps, mès pas tant qu'aquò. Donc, que parlam aquiu d'un temps, e que compreni la preocupacion deus maires, mès que parlam d'un temps quan lo monde tribalhavan sus la comuna, vivèvan sus la comuna, e finalament avèvan l'impression d'apartiéner a la comuna. Çò qui a cambiat, adara lo monde que viven sus qué, que viven ací, que tribalhan a 20 quilomètres, que van har las crompas a 20 quilomètres mei, donc la comunitat de comunas o quauquarren qu'ei devengut ua realitat. E òm pòt pas demandar au monde d'estar tostemps d'aver aqueth estacament a la comuna. E que voi díser, i a quauques maires tanben, e qu'ei ua politica d'urbanisme qui avem volut, qui an hèit arribar ua populacion qui s'ei installada, qui vien dromir, qui a hèra d'exigéncias, mès pas hèra justament de sentiment comunau, e que coneishi quauques maires qui son chepicats justament per aquera populacion qui vien, qui demanda hèra, qui demanda hèra d'amenatjaments, donc moneda, e adara qu'ei la comunitat de comunas qui's va ocupar d'aquò, per'mor las comunas petitas, e ben, qu'ei çò qui an com budget, arré, arré tà poder vertadèrament respóner ad aqueras demandas. Donc, qu'ei un cambiament devut a la faiçon de víver e a l'urbanisme. Amassas, mès guardar la persona, l'elegit locau de terrenh, mès aquò qu'ei possible dab la comunitat de comunas, en aver un elegit de proximitat. Justament, que vos perpausi que vam escotar un maire d'ua petita comuna, aquera comuna que s'apèra Sent-Creac, aqueth òme que s'apèra Jean-Michel Duclos e que nos va balhar lo sué avís sus l'avénguer de la sua comuna e tanben que va balhar lo sué avís de cap a l'intercomunalitat. Que hè partir las petitas comunas, hèn ua intercomunitat, e puish aquera comunitat hèn ua o duas amassa, que n'ei pas en favor de las petitas comunas. E las tascas, las tascas, e puish après, tot, tot, même point de vue social e tot, non pòt pas estar parelh. Podem pas, non podem pas. E puish après, çò qui manca principau qu'ei las tarrias. E Estat que vò començar, que veien ua comuna, ua intercomunitat, çò qui vò raportar en mès. Après, çò d'aute, tot çò qui hasèm ací en aqueth petit vilatge, entà darrèr, solament entà auer vilatge net e puish tier un vilatge com ua granda familha, aquerò que vò estar finit. Çò qui i a, que après que da part de l'Estat, l'Estat que possa entà anar aciu, en aquera gran, hè ua intercomunitat, la comunitat de la nosta qu'ei hèta, qu'ei desempuish 96, èm pas mès en retard qu'eths autes, de luenh. Après qu'auem ua comunitat que s'aperava la comunitat de la comuna de Castèlaubut, de la Valèa, en nom de la Valèa, que i a ua auta petita comunitat que l'an botat damb nosautres 1er janvier 14, e ara que parla de, que vòlen possar a ua auta intercomunitat qu'ei lorda. E voilà, e que i a alavetz, çò qui i a après, qu'i a 15 dias qu'auem agut ua reünion d'informacion de DDT, e pour les nouveaux permis de construire, aciu, e ben, que, parelh, aciu, que eth Estat que se desengatge, que se desengatge, pr'amor que se hèn aquerò, que vò caler embauchar monde entà hèr es permises de construire, tot aquerò, e puish que la comunitat que vau caler pagar. Melhau qu'es Estats, çò qui auem Estat que paga, qu'auem eth servici d'urbanisme qu'èra pagat per Estat, e aquerò que vò estar suprimat eth 1èr de janvier 2017. Voilà. E aquerò que vò estar grave entà las petitas comunas, qui vòn auer a pagar aquerò? Qu'auem just es sòs entà víuer eth petit vilatge atau, sinon après que cau augmentar es impòstes dempòs, e las familhas non pòden pas aquerò, tot. Que petit vilatge de 100 abitants, 120, o mème eth mei gran, qu'ei 200 o 250, qu'ei parelh, que i a vilatge de 30, 40 abitants. N'an pas la mèma fisiologia de la vita que aqueras grandas vilas. Que contunham, que contunham aqueste D'ÒC Show en dirècte de Pau e que i a monde deguens la sala, que i a lo public, e alavetz que vam pausar, que vam balhar la paraula au public entà pausar questions aus nòstes invitats. Que soi dab Pèir Lobèra, que vos vau deishar lo micro, Pèir, entà pausar ua question. Bon, alavetz, donc, que m'apèri Pèir Lobèra, que soi de Bigòrra, de las Hautas Pirenèas, e que soi ací coma representant de la CFDT de las Hautas Pirenèas, que'n soi l'animator de la comission economica, e que hesom un tèxte, talèu lo mes d'abriu, mai de l'an passat, a díser la nosta maishanta posicion d'aqueth projècte de fusion dab Lengadòc-Rosselhon, e qu'auem hèt un document de qui ei, pensi, plan solide, e de qui ei en francés e en gascon tanben, per un sindicat francés jacobin drin, que pensi qu'ei important. Bon, e deguens aqueth document qu'auem tot explicat tot aquerò, mès que i a, après la despacha, donc, la Republica de Pau, de qui hè donc un petit collòqui dab la Crampa de Comèrci de Tarba, de qui va deguens aqueth sens, e a maugrat de çò qui podèm díder, qui podèvan díder lo president de Malvin de Midi-Pirenèus, que veiom que ua setmana a, a Tolosa, e ben i avó un collòqui dab la Crampa de Comèrci d'Aquitània e de Midi-Pirenèus, de qui va deguens aqueth sens. E ben, nosautes que demandam donc aus elegits de hèr tot çò qui pòden entà véder de quina faiçon, non podem pas. La question qu'ei aquesta, que podem, qu'auem a hèr, que pensatz que poscam hèr deguens l'avénguer, quand on sap que totas las politicas publicas e seràn governadas per çò qu'ei la necèra de préner en compte lo cambiament climatic? Qu'auem de comun nosautes ací dab lo problèma climatic de Lengadòc-Rosselhon? I a ua reaccion sul platèu? Qui vòu prénguer la paraula? Qui vòu tornar? David Grosclaude, Jean Lassalle? Com volhatz. Jean Lassalle. Bon, d'abòrd, sus, puisqu'as parlat de la region, jo que crei que si un dia si cam a tribalhar seriosaments, que seré plan de tornar a las arraditz. Qu'avem, malgrat tot, tot eth long de las Pirenèas, ua longa istoèra. D'abòrd, per'mor qu'èm de las Pirenèas, e qu'avem uei tres regions qui'ns copan. Bordèu que hè un contrat dab París, Tolosa que'n hè un aute dab París, e Montpelhièr que'n hè un aute dab París. Jo que crei que ua region de las tres regions de las Pirenèas que seré plan e que retrobarem era luenga. Per'mor que crei que vam parlar en un moment o en aute, e que retrobarem tanben ua hèra grana partida de la nòsta istoèra. Voilà. Per çò qui ei de l'urgéncia climatica de que parlava. Tà dar eth men punt de vista. Quant as vilatges, non sèi pas si tròp tard tà reviéner o pas. Bon, David, qu'avem hèra de punts d'acòrd, mès qu'avem un punt de desacòrd, ne crei pas qu'avem aqueth. Mès ac a servit David de que tribalhem tots tà hicar eth nom de las nòstas comunas, totas en occitan, en bearnés, es bascos en basco, que va qu'avem quauquarren de hèra hòrt. E uei, un òmi de 40 ans, a 20 ans n'i pensan pas, jo que vedi los mens petits qu'i pensan adara, just a penas, mès a 40 tots qu'i pensan, que vòlen estar de quauque part, en aqueste monde mondializat, que vòlen estar d'un vilatge e que vòlen estar d'ua comuna. E justaments qu'ei ua gran chança d'aver guardat 36 000 comunas, per'mor qu'èm drin diferents lo rèste deu monde mondializat. Es portugués qu'an suprimat las comunas, que las vòlen rehar, es italians que las an remplaçadas pera mafia. La question deu public que pertocava, e en Espanha per arré. L'urgéncia climatica. Donc, voilà, e poderetz respóner a la question deu... Alavetz, aquiu que'm cau tornar un moment, mès voi pas monopolizar la paraula, jo qu'èi dit la region tau com la vedèi e los vilatges. Après, lo climat qu'ei auta causa. David. Lo climat? Bon, que voi rassegurar Jean, tau com vedi lo vilatge de l'Ardiòs que demorarà tostemps, e que serà de l'Ardiòs e pas d'Aulhós. Sus lo cambiament climatic, çò qu'avem en comun, alavetz, ne soi pas un fanat de la region aquí, Mieidia-Pirenèus, Lengadòc, jo que vederí las causas autadements, qu'at avem dit, mès qu'avem en comun las montanhas, que i a un tribalh qu'ei hèit actualament sus lo cambiament climatic dens los Pirenèus, e i a ua partida de Pirenèus qui tòca la region Lengadòc, i a un petit tribalh qui ei començat, nosauts qu'avem hèit un rapòrt sus aqueth problèma de cambiament climatic, qu'avem en comun quauques problèmas d'aigas, quauques problèmas qui coneishen plan lo monde d'ací, qui tòcan l'ors, lo lop e d'autas causas qui van arribar, mès sus lo cambiament climatic, qu'ei vertat que podem aver ua politica diferenciada dens ua region grana, e que t'at disi, ua region Aquitània actualament enter Bordèu, qui, çò disen, dens 25 ans, e deverà cambiar de faiçon de har lo vin, e los Pirenèus, que son dus cambiaments climatics diferents. Nosauts qu'auram ací ua especificitat, e lo monde de Bordèu, a partir deu miei de las Lanas, qu'auràn ua auta forma de revolucion climatica. Çò qui cau, e jo que crei a la region, justament, com capacitat de respóner ad aquò. Justament, per'mor qu'èm los sols, vertadèrament, las regions, a aver començat d'estudiar drin lo problèma deu cambiament climatic e a díser, atencion, l'aiga, las resèrvas qui avem, que deven estar utilizadas d'aquera faiçon e pas d'ua auta, la seuva, lo bòsc qui avem com riquesa, jo que crei a la region com capacitat de respóner ad aqueth desfís. Après, ieu que m'engani, mès que'm sembla qu'ei lo bon nivèu. Que tornam aquiu sus la question justament de l'identitat. Que parla plan, efectivament. Oh, donc, qu'avem ua question internet, donc, question d'internet, qui's demanda, dens l'encastre d'aquera reforma, puishque parlàvetz justament d'identitat, aquí qui anam, quin aviéner, quau aviéner, perdon, tà ua collectivitat au País Basco, hens la region Aquitània? Qui voleré respóner ad aquera question? Ah, si, sénher Lasserre. Lo sénher Charnègo, que ne vòu pas respóner? Allez, que cau respóner sus aquò, sénher Lasserre. Qu'èi dificultats a, qu'èi fòrt de causas a díser, e la question del climat, me perdone. Hay que, son los estados, Francia, Europa. Es un trabajo internacional, internacional, el aire, l'air, le niveau de l'agua. Yo vivo a 20 kilómetros de Atlántico. Se puede, podemos constatar subida, 1 milímetro por año. Ei terrible. Qu'avètz vist la banquisa que caen, que fon, que fon, eh? Està terrible, coma, terrible. No va, no, no. Este trabajo es un trabajo internacional y muy fuerte. Plan. El País Vasco. Tiò. El problèma de climat. François Fortassin. Qu'ac vau díder, parce que sai pas coma se pòt arrevirar, qu'ei la tarta a la crèma. Perque que podem constatar qu'eth climat que s'ei escrocat des de 10 años, 20 años, mès non sabemos en la istòria de la umanitat En gascon, François. Lo que passarà en un siglo. Qu'ei possible, mès bon, que i a avut aigats en Lengadòc Rosselhon, que i a avut consequéncias, bon, n'ei pas important. Hèr resèrvas d'aiga qu'ei ua actitud de prudéncia. Aqueres reservoèrs. I a ua reaccion de Jean. Ah, d'acòrd. Bon. Que son, açò tau, pòdi pas arrevirar tanpòc, des écrêteurs de crues, E quand non ai mès aiga, que pòt servir per l'agricultura. Bon, aquò dit, que i avè ua question sus la collectivitat País Basco, i a quauqu'un qui vòu respóner? Que voi díser-ne un mot. Mès d'abòrd, sus lo climat, pr'amor qu'avèi dit de que'n diserèi. Non, mès lo climat, que m'as dit adès, qu'as tornat interrojar. Lo climat, que crei que d'ei ua grana peguessa, que de parlar òras e òras de tot aquerò, pr'amor non sabem pas arren. Que vedes qu'i a ua causa, ièr que ne'n èi ena television, qu'avem avut eth mes d'octobre eth mes caud desempuish 1954. Mès hilh de puta, qu'i avè arribat en 54, ne i avè pas lac, ne i avè pas arren, qu'i avè escauhat era atmosfèra, tà que hesse tant de calor. E sabes qu'èra lo Groenland, er an qui ei vadut eth Crist, enfin, sai pas si ei vadut jo, ajuste, mès l'istòria que demora. A la debuta que parlavan deu problèma basco, eh. Hòrt interessant, mès aquiu la question que pertòca la collectivitat País Basco. Que disen, oui, que disen, atencion, que disen uei que fone era nèu, mès n'i avè pas en Groenland qu'i a 2000 ans, qu'èra un desèrt. Ara, ves que cau quand même véder las causas. Donc, i a avut ua question, collectivitat de País Basco. Jean, que vos copi. Que i a avut ua question de quauqu'un de qui espia l'emission per rapòrt a l'avénguer deu País Basco. E donc, que i cau respóner. Qu'ei important entau monde de qui espian. Excusa, mès que volèi estar, que volèi estar, voilà, excusa, excusa. Bon, çò qui concèrna eth País Basco, tot qu'èra prèst, qu'i a 20 ans de tribalh dab eth Conselh des Eleguts deth País Basco e dab eth Conselh de Citoyens deth País Basco, e que son arribats ara idèia que calè crear ua collectivitat d'ua navèra dimension en relacion dab er Estat, era Region e eth Departament. E aquiu que son estats tots d'acòrd. E mèmes eth governament, dab era ministra en un prumèr temps, qu'èra d'acòrd. E après, Manuel Valls, qu'a hèit tornar a Madrid, com tots es ministres de l'Interior, de dreta, de gaucha o deth centre, e quan ei tornat de Madrid, qu'ei tornat completament cambiat. Es espanhòus qui an dit, escota, tòques pas. Donc, que d'ei ua gran bestiesa de ne passar çò qui tota era populacion deth País Basco e volè, qu'èra ua collectivitat qui n'èra pas ua revolucion, mès qui permetè de dar ua solucion ad aqueth problèma. Voilà. Bon, en tot cas, en tot cas, lo govèrn... Em comprenes aquiu? Hèra plan. Adara qui foten ua intercomunalitat, un cani ne trobaré pas eth jòc. Que volerem aver reaccions, donc. Claude, ua reaccion respècte a la collectivitat País Basc e l'opcion causida peu govèrn, justament. E après que i aurà ua auta question deu monde de qui espian. I a 20 ans que los uns o los auts, de dreta o de l'auta part, de dreta o d'esquèrra, que disen d'acòrd abans las eleccions e nani après. Donc, quan son au poder ne vòlen pas, quan n'i son pas que'n vòlen. Donc, que cau ua collectivitat tau País Basco. Si los bascos at vòlen, ne vei pas au nom de qué at poderem nosauts arrefusar. E jo que soi per ua collectivitat qui aurà lo mei gran nombre de competéncias possibles, perqué pas faiçon de çò qui's passa en Corsega, faiçon de çò qui's passa dens d'autes endrets, qu'avem ua republica qui ei capable de crear diferenciacions, tà non pas díser inegalitats, quan vòu. En aqueth cas, que podem har ua collectivitat basca, se los bascos at vòlen. I a ua reaccion de Michel Pastoret sus aquerò? Bon, ua collectivitat Biarn, tanben, dilhèu, a costat deu País Basco? Si, lo País Basco qu'a dejà desempuish, sai pas quand exactament, la convencion, ua convencion especiala qu'ei un país com los auts país, e jo que tròbi que va hèra plan, e que soi drin d'acòrd dab David, qu'an dit que i a deguens lo País Basco, que i a mès, per moments, mès de partisans de har un país autonòme, e quauque còp que n'i a mensh. Donc, que pensi que soi drin d'acòrd, se un dia e pòt arribar a har un país, que serà hèra plan. Mès enfin, se volem har de granas regions, har de petits país darrèr n'ei pas tròp normal. Que vos per... Tiò, entà clavar, François Fortassin. Que, se i a ua region de basco, que podem abarrejar Bearn e Bigòrra. Ah, voilà, aquò qu'ei ua perpausicion concrèta. Ua perpausicion. Que vos perpausi d'arretrobar au micro d'Emili Loyer de Ràdio País l'encontre dab François Bayrou que va balhar lo sué avís sus aquera reforma territoriau. Çò qui'm hè desespoèr, qu'ei de véder que saben pas on van, comprenetz aquò? que legetz, qu'entenetz, que parlan, que hèn discussions, compreni pas arren. E vos tanben, e vos tanpòc, arrés ne compren pas arren de tot aquò. I a pas reforma, que va complicar enqüèra. Nada simplificacion, nada economia, arren de tot aquò. Es que va tanben un paisatge illisible, impossible a comprene. Que i a un sarròt de causas a har, qu'avem un, sèi pas, un monde, un labirint de leis, de reglaments, de nòrmas, de tot aquò, e arren non marcha. Qu'avem a tot reprene e tot reconstruíser. Aqueste D'ÒC Show, en dirècte de Pau, e que i a ua question d'internauta de qui son en trin d'espiar l'emission. Alors, aquera question qu'ei: perqué non pas imaginar d'amassar las tres granas regions occitanas, Gasconha, Lengadòc, Provença, qui seré en fasa au punt de vista istoric, geografic, culturau e lingüistic? Donc, qu'ei ua question concrèta d'un espectator. Jo que crei que aquiu qu'ei drin tròp gran, que seré drin tròp gran. La region que seré, de l'un cap a l'aute, que seré, sèi pas, 400 o 500 quilomètres. Tiò, mès qu'aurem totun punts amassas, que òm pòt pas deishar de costat aquò. Que venguem de véser François Bayrou, que vòu har eth un país de Bearn. Bon, que serem tots amassa, mès serem pas tots d'acòrd. Donc ne credetz pas en un retalhatge d'òrdre culturau, mès que non pas administratiu? Ah, si, si. Aquiu que soi d'acòrd. Suu plan culturau, que seré ua bona causa, mès que crei qu'ei drin impossible quand même, en per'mor que i a ua diferença de terri entre un cap e l'aute. N'i pas du tot, jo en parlar agricultura, n'i pas la mèma agricultura de l'un cap a l'aute, e que seré pas ua gran unitat de queth costat. Ginette Curbet, lo vòste avís sus aquera question d'arregropar las regions occitanas? Qui... Ben, ce qu'avè dit totara, que las Pirenèas, que seré plan, mès, com dit, que seré un drin gran. Après, quand ua region ei grana, imaginatz un petit maire, qui va véder, dab qui va parlar, dab qui va, lo president de region que va estar tres regions, qui va auer conselhèrs regionaus, mès quand que'us vam véder quand, qu'ac vedem dab los deputats europeans, que'us vedem quand se vòlen har, quand an besonh, voilà, e après que non vedem pas. E jo qu'èi paur de qu'era proximitat luentena. Voilà, que n'auem pas lo, e alavetz que voi quand même tornar drin endarrèr, qu'an parlat deus maires, que son gratuits, que son gratuits, los maires, que sèi que jo, dens ua petita comuna, ne poish pas préner l'indemnitat qu'aurí que podré dret. Sèi pas se los espectators at saben, si tot lo monde at sap, aquò. Donc, voilà, de costat tanben, qu'at volí precisar. Lhèu, Jean Lassalle, que voleré auer ua petita reaccion sus çò qu'auetz dit. Sus tota la question qui as posat, que d'ei era region dab eras tres, jo que soi favorable. Que l'èi dit adès, a contratemps, dilhèu, mès que volèi respóner ara question, que soi favorable. Qu'enteni çò qui ditz Michel Pastoret, n'a pas tòrt, n'ei pas la mèma agricultura, qu'i a causas qui cambian. Mès totun, nosauti, si demoram dab era proposicion qui avem adara, qu'èm dab eth som de Poitou e qu'èm dab eth som dera Corresa, que i a 760 quilomètres. N'ei pas 600, 500 quilomètres qui'ns van har paur de Hendaye dinc a Perpinhan. Donc, que crei que seré la mei bona solucion, per'mor aquiu que retrobam la luenga, que retrobam tota la nosta istòria e que retrobam totas las províncias d'Espanha. Una auta question deu monde de qui espian aqueste D'ÒC Show. Alors, la question qu'ei, los electors que son mobilizats pendent las eleccions municipaus e cantonaus, e aquera reforma que sorteish drin de poder ad aquestes nivèus institucionaus, e aquera faiçon ne seré pas ua faiçon de hicar au luenh lo ciutadan deguens aquera decision politica? Ben, David Grosclaude. Jo qu'èi ua proposicion, e ne soi pas sol a la har, qu'ei de díser, ò, que cau la proximitat. Soi pas favorable a guardar, soi pas, quin cau díser, amorós deu departament o de la region, n'ei pas l'institucion qui m'interèssa, qu'ei la proximitat. I a ua solucion, qu'ei ua solucion democratica, qu'ei de díser que vam har duas assembladas en ua region, ua assemblada elegida com l'Assemblada Nacionau, de deputats regionaus, e ua assemblada de territòris, com lo Senat ei au nivèu de l'Exagòne, e que poderem aver, per exemple, per cada grana comunautat de comunas, dus o tres representants dens ua assemblada qui seré regionau e qui serén los qui anirén véder lo monde suu terren, qui averén la preocupacion deu terren, que s'apèra lo bicamerisme, qu'at acceptam hèra plan dab lo Senat e l'Assemblada Nacionau, e n'at caleré pas acceptar per ua region. E que harem los estauvis qui disen, a saber que en plaça d'aver cinc, per exemple, en Aquitània, qu'avem cinc conselhs generaus e ua region, sheis assembladas en tot, sheis, e ben que n'averem duas, justament, quin se va passar, justament? Que van votar, quin se va passar? E ben que's va passar de faiçon bastarda, que'm sembla qu'ei paur justament que, per'mor d'aver hèit la reforma tròp viste, que vam, bon, qu'a un president de partit, François Fortassin, hèra, hèra hòrt, qui ei arribat a obtiéner lo mantien deus departaments, Justament, l'avís de François Fortassin sus aquera question, David Grosclaude. E ben qu'ei paur que siam anats tròp viste dens la reforma e que hàcim drin n'impòrta qué. Mercia. François Fortassin, la vòsta reaccion sus aquerò? Jo que pensi qu'ei una bona causa. Quin se va passar? Es departaments ruraus que van a continuar a auer un Conselh General. Es departaments que an ua populacion mès importanta, que seràn administrats per las metropòlas. Aquerò, que pensi qu'ei un bon equilibre. Sénher Lasserra, ua petita reaccion? Que vòli tornar sus la precedenta question. El decopatge de las, Rapidament. Aquitània, Midi-Pyrénées, Lengadòc-Rosselhon. Es el subjècte principal del debat. Quand vamos a fabricar una nueva comunidad, si la gente está un poco, está sensible, hay que fundar una comunidad sus comportamientos, cultura, habitudes, projèctes futuros que semblables. Es aquí que vemos la importancia de lo que hacemos. Mès justament, d'ua faiçon concrèta, quin se va passar tot aquò? Mès quin se va passar? Que pensi qu'ei la question de qui's pausan lo monde de qui espian aquera emission. De faiçon concrèta, quin se va passar? Pr'amor que veiem plan que... Decisiones, Senat, Assemblée nationale, là, aquí. Jean Lassalle, ua reaccion sus aquò. Quin se va passar concretament? Pr'amor que's cau hicar a la plaça deu monde que's pausan vertadèrament la question. Qu'an rason lo monde, eh? Ne sabem pas arrés quin se va passar. Ne sabem pas eras limitas des cantons, a penas adara, que sembla que va estar. Ne sabem pas eras limitas de las regions, ne sabem pas si van durar las comunas. E quin va era limita de las granas intercomunalitats. Donc, eth monde que disen, mès que va dar tot açò? Jo que crei qu'i a ua causa de segura. Es praubes francés dera campanha deth milieu rural que van continuar a votar tath president dera Republica e tath deputat, aquiu qu'èm d'acòrd. Ne van pas votar mès tath conselhèr generau, per'mor que fila tà 50 quilomètres mès luenh, qu'i a tres o quate cantons, peu impòrta qu'i age hèra d'ectaras, qu'i age frontièras, qu'i age estacion d'esquí, tot aquerò qu'ei finit. E mèma si monde an besonh, finit tanben. Eras comunautats de comunas, de mei a mei granas. E com disè Mossur Fortassin, E, com lo dises tu, eth tribalh qui èra hèt benevòlaments pes conselhèrs municipaus qu'ei finit, que va caler embauchar enas comunautats de comunas dròlles qui van estar pagats ath SMIC entà har çò qui hasèn es autes benevòlaments ath davant. Voilà, exactaments, e que va estar ua depèrta d'identitat e de luenga shens parelh en França. O Michel, com volhatz. Qu'ei l'apocalipse qui ditz Jean Lassalle aquiu. Mès jo que crei que's va passar lhèu complicat quan disi qu'ei estat mau aviat, qu'ei estat mau aviat, que pensi qu'averem podut har autant de mens, mès aquera reforma que la cau har, ne pensi pas que serà l'apocalipse, com dises, e puish que senhali qu'es enter nosauts, i a dus senators e un deputat, qu'ètz vos qui vatz aver lo plaser de discutir la lei e d'aver, donc, la possibilitat de cambiar quauquarren, que sèi que Jean-Jacques Lasserre que vòu prepausar la fusion Aquitània-Mieidia-Pirenèus, que'm sembla qu'èi vist aquò, e puish que la representacion deus deputats, per'mor i a 20 ans qu'atenem aquera reforma, los deputats, quan èran a dreta en majoritat, qu'an hèit, e ben adara que son nosautes, que cau préner la decision de har quauquarren. Ua question, ua question importanta. Ua darrèra question. Ua darrèra question per tocar las eleccions de 2015. Per'mor que'ns apressam de las eleccions cantonaus e de las eleccions regionaus. Bon, que i a avut un drin de vira-vai-te'n, ne sabèm pas hèra si, quan es haseren las eleccions. Bon, qu'ei hèit a las regionaus que's debanaràn a la fin de 2015. Bon, normaument, lhèu pas, aparentament. Donc, justament, qu'ei la question, qu'ei la question. La reforma territoriau respècte, donc, a l'aviéner deus departaments, e seràn enqüèra aquí los departaments, e i averà enqüèra de cantons, enfin, de representants de cantons a elegir au vòste vejaire, òc o nani? Jo que crei que lo departament, de tota faiçon, bon, que las eleccions que son fixadas uei a la fin deu mes de març. Bon, lo departament que serà tostemps en vita au moment de las eleccions regionalas. E jo que crei, soi pas autant defetista que lo Jan, jo que crei que enqüèra, enqüèra, lo monde que coneisheràn lo lor conselhèr general. Ne serà pas quand même, que sèi perqué dit aquò, en per'mor lo son canton, qu'ei lo canton de la montanha, e qu'a drin rason. Mès bon, jo que crei tanben après qu'entà las intercomunalitats, la limita de 20 000 abitants qu'èra prevista ne serà pas tenguda non plus, tanpòc. E jo que pensi qu'ei ua bona reforma, mès qu'ei estada drin amiada, drin tròp viste. Ua darrèra reaccion de Jean Lassalle, e puish après que vam arretrobar lo grop SAPS. Bon, tà jo qu'ei hèra simple, ne voi pas estar pessimista, qu'èi envejas d'arríder tot eth temps, d'aulhors que'u me repròchan de cantar o d'arríder o de marchar, donc ne soi pas pessimista, Michel. Mès a tot aquò ne pòt pas marchar. Quinas consequéncias entà las eleccions? E ben, tà consequéncias tà las eleccions, dejà, era prumèra qu'ei que ne pòs pas estar candidat. E que m'emmèrda, plan beròi, eh? Per'mor qu'èri representant dera Vath d'Aspa. Sabes çò qu'ei era Vath d'Aspa? Qu'ei aquiu qui s'ei lançat eth grop de Nadau, eth tanben qui i ei vengut cantar sai pas quant de còps, qu'ei estat un gran país. Pas mei de representants, pas mei tanpòc en Varetós, pas mei en Aussau, qu'ei plan beròi. En País Basco qu'ei ua mesclanha terrible, un aire qui a passat, qui a tot rasat. Bon, eras comunautats de comunas, que cau au mens 20 000 abitants, que vien de díser que ne va pas poder tiéner. Donc, que disi, jo ne voi pas votar era lei, per'mor que ditz que vam véder çò qui van har. Mès aqueste praube governament que'm hè pensar ath governament der UMP que i a sheis ans, que calè votar a tot prètz, que t'an pres un còp d'escopa, e aquestes que van har parelh. Alara, çò qui va cambiar, jo que voi un conselhèr general, que voi un departament, e dilhèu ua region, que voi un conselh municipal, un mèra, que crei que n'avem gran besonh. Que hèm aquera emission deguens la lenga deus trobadors, Jean. Donc, que vos perpausi de deishar la paraula a Dauna Curbet. Merci. Que farèi remarcar la paritat, eh? Aneit. E ò. Pensatz a parlar deguens lo micro, François. Juste que volerí pausar ua question, jo, aus grans eluts ací. Que'm sò deishada díser que i a un projècte a las prefecturas, que hèn totas las comunas que son au devath de 500 abitants, que van har de granas comunas. Ei vertat, Monsieur Fortassin? Ei pas vertat. Ara, jo que soi optimista. Eh? Que i a 30 ans que mos an dit es vilatges que non an ua talha importanta, que van desaparéisser, que va frenar eth movement, perque van desaparéisser. Qu'ei tot eth contrari que s'ei produit. E aquiu veiram çò que serà la reforma en 15 ans. Enfin. Ah, bon, voilà. Qu'ei la responsa, la responsa. Que i a òmes e hemnas, o hemnas e òmes, que van pas deishar hèr n'importe qué. Se van defénder. Que vos perpausi de clavar aqueste desbat en balhar la paraula a tot lo monde, l'un après l'aute, en balhar tot simplament lo vòste avís sus çò qui's va passar d'ací quauques temps per rapòrt ad aquera reforma territoriau. Òmes, qu'ètz galant, que deishatz la paraula a Ginette Curbet, tà començar. Quin va èster, quin se va passar, la vòsta idèia? Quin se va passar? Que se passarà com la haràn. E que va caler seguir, que, voilà, jo que la vei atau en tant que petit maire. Maire, n'èi pas de poders, n'èi pas de nat poder, que de díser que soi pas contenta, e voilà, e après, bon, que voi quand même díser que tu, adès que defendèvi la comuna, mès quand même las competéncias qui partivan a la comunautat de comuna, mès que soi d'acòrd que la comunautat de comuna, qu'i a bona causa, que soi vicepresidenta de la mia comuna, de la comunautat de comuna, qu'i a bona causa. Simplament que vòli pas que desabilhan los maires a 100%. D'acòrd. Sénher Lasserre, dilhèu, lo vòste mot de la fin? Ah, jo que vei un grand combat au Senat e a l'Assemblée nationale, aquí, grand combat. Ai, qu'i a causas que van chanjar, jo creo. Au Senat, le president a cambiat, la sensibilitat cambia. Jo creo, comunitat de comunas, 20 000 abitants, menos, menos. El calendrier, el ritmo va cambiar. Hay que combatir, hay que combatir. El principal combate, la delimitación región. Es el, ahora, a la minuta, yo no sé si me exprimo como bien, el principal combate, y cada uno de nosotros hay que ser actor de este combate. François Fortassin. En mèn canton petit, que i a 6 ans que i auie en collègi 80 escolans, que m'an dit qu'o cau barrar. Uei que n'i a 180. Sai pas on son venguts, mès qu'i son. E aquerò qu'ei un exemple de causas que non las metrisam pas. Qu'èran tots neishuts, mès èran pas neishuts. Donc, alavetz, d'ua faiçon pragmatica, quin se va passar, François Fortassin, la reforma, la vòsta idèia? La reforma que serà çò que es senators, es deputats en haràn. Se vòn hèr ua reforma tà hèr plaser ath governament, que serà ua maishanta reforma. Se vòn apuiar eth governament coma lo hasi jo, mès díder ath governament aquiu que hètz ua bestiesa, que serà ua reforma acceptabla. Michel Pastoret, ua reaccion sus l'avénguer d'aquera reforma? Bon, jo que crei que la reforma que va arribar, mès que soi d'acòrd dab çò qui ditz lo Françoès, qu'ei ua paròla de satge. Efectivament, se los deputats e los senators pòden har evoluar un certain nombre de causas, que serà ua bona reforma. Cau pas quand même pensar que la cau passar, puisque i a 40 ans que l'aurem devuda fenir. Voilà. Plan. Sénher Grosclaude, reaccion finau? Bah, jo que'm sembla que d'abòrd çò qui a mancat qu'ei la concertacion dab lo monde a la basa. Bon, que pròva aquera reforma, totas las discussions qui avem, qu'èi entenut lo prumèr ministre a Tolosa l'aute dia, soi pas estat estrambordat per çò qui èi entenut, qu'èi escotat monde de dreta, Juppé, Bayrou, Sarkozy, soi pas estat estrambordat tanpòc, qu'èm malauts deu centralisme, que i a annadas qui èm malauts d'aquera, qui avem aquera malaudia qui n'arribem pas a se'n deshar, e que pensi que cau adara explicar que ua region, un departament, ua comuna qui s'autoadministra n'ei pas ua malaudia, que s'apèra la democracia. E au dia de uei que vedem, e jo qu'arregrèti açò, qu'èm enqüèra dens ua situacion on tot çò qui vien de París qu'ei plan e que cau demandar la permission, espiem çò qui's passa aulhors en Euròpa, e que cau sortir d'aquera malaudia jacobina o bonapartista, sèi pas quin la cau aperar, mes enfin, qu'èm malauts d'aquò e que pagam lo prètz, uei lo dia, que'n soi convençut, au nivèu de la crisi economica e de çò qui disèva lo Beren d'òra, la crisi ecologica futura, si trobam pas un aute mejan de s'administrar qu'aqueth centralisme, que vam pagar mei car que los autes las crisis qui son devant. Hèra plan, Jean Lassalle, entà ua reaccion finau, e après que vam arretrobar lo grop Saps. Que crei qu'i a hèra de causas qui partatjam, dab mots diferents. Jo que crei que Françoès e, quin t'apèras dejà? Fortasser. Françoès e Michel, qu'an rason, que va depénder si governament e vòu escotar o pas. Jo crei pas de que vòu escotar. Donc, a partir d'aqueth moment, que cau resistar. Que cau, anueit que pòt estar punt de depart d'ua resisténcia qui s'organiza, qui parteish deu sud, ne serà pas la prumèra, e qui parteish deu Bearn e de las nòstas regions. Jo que voi qu'i age ua comuna, grana o petita, qui continue a foncionar, qu'ei hèra, hèra important tau monde, qu'ei hèra important tà nosautis, que cau absoluments de qu'i age un Conselh Generau, e ne cau pas díser es conselhèrs generaus que van disparéisher, per'mor jo qu'èi dispareishut. Portant qu'avèi pro de qui's disen Lassalle que's va defénder. Absolut arré, arré. E es mèras que va estar parelh en 5 ans, qu'auràn dispareishut. Donc, ara de díser ne's va pas produsir, que's va produsir. Donc, que cau resistar, que cau qu'eth governament qu'arrèste tot aquerò, m'entenes? Escota, que feneishi, que cau qu'eth governament qu'arrèste tot aquerò d'abòrd. N'ei pas la prioritat de uei, que cau sauvar era França, que cau sauvar era Euròpa, que cau sauvar çò qui pòt estar sauvat, que cau repréner aquò dab drin de calme, un còp qui sian passat eras eleccions, un president qu'a de presentar un projècte aths francés e que l'a de har en seguida. Mès ath dia de uei, tot çò qui hèm qu'ei triste, qu'ei tragic e qu'ei terrible. Bon, brave monde, coma at podetz véder, aquera reforma territoriau que suscita, donc, un debat hòrt passionat, donc, un debat hòrt passionat per'mor que, fin finala, e tòca au mei prigond de çò qui hèm, de çò qui vivem cada dia sus los nòstes territòris. E jo que vos vòli mercejar qu'auetz participat a un desbat de qui ei, segon jo, istoric, qu'ètz elegit de la Republica franchimanda e qu'auetz hèit un desbat en lenga nosta, e sonque entad aquò qu'auetz avut merit e que vos vòli mercejar entad aquò. Mercí hèra a totas e a tots. E adara que vam continuar en musica dab lo grop Saps, de qui va sortir benlèu lo sué album Lo Hat, que vos escotam, Saps! Abans qui gèli plan lo ventei, que'u voi díser qui l'aimi, jo la desiri, m'a torn d'ibòri, pas d'aut non adòri, que l'aimi, que l'aimi, que l'aimi. Que l'aimi, que l'aimi, que l'aimi. Mès trobador non parli e non gausi pas partir, non. Que cridi, que cridi, que cridi. Que sabi Puisque dus òmis son jo qui te meriti, que plori, que plori, que plori. Pr'amor deu gelós aqueth bien urós, eth qui èra tan amorós, las nòstas amors, a maugrat deus plors, tostemps demoraràn blos, dolorós, dolorós, dolorós. Dolorós, dolorós, dolorós. Lo ret deu cèu tenebrós qu'ei un linçòu de doçors. Tot qu'ei doç, tot qu'ei doç, tot qu'ei doç. De luenh be son mas amors, mès sàpias que soi urós. Amorós, amorós, amorós. Amorós, amorós, amorós. La setau, sabietz, sabietz, que vam devisar, que vam marelhar tots amassas. Qu'ei en dirècte, qu'an lo temps, voilà, de deishar los instruments, assetat, pè. Aquiu lo grop Saps en plea actualitat deguens la musica occitana. Quin va? Qu'ètz en forma? N'arrestatz pas de vos passejar dempuish quauques temps. Non, non, qu'èm urós de's passejar, qu'ei terrible, aquò. Bon, e podètz parlar drin de la vòsta actualitat, de çò qui's passa dab aqueste grop? Ben ouais, escota, la nosta tèsta que va muishar lo noste purmèr CD, en fèit. Voilà, qu'ei un CD qui torna préner los tròç de musica qui hèm sus l'empont, desempuish adara 4 ans, e qu'avem causit 12 títols, voilà, on i a, que son danças dab paraulas. On podem trobar aqueth disc? On cau anar entà crompar tot aquò? Ben, lo disc qu'ei estot hèit en autoproduccion, donc qu'ei nosauts qui l'avem hèit, mercés d'aulhors aus soscriptors, qui arremerciam aciu. E ben, que's tròba a noste, finalament, suu siti de musicasaps.fr, musicasaps.fr, o sinon lo monde que's telefòna. Voilà, qu'ei tot simple. Qu'i a un bulletin de comanda de telecargar e puish d'enviar. E Saps qu'ei abans tot un grop d'empont, on vos podètz arretrobar entà dançar, entà passar un bon moment, que i a datas de previstas per aquiu, en Biarn o en Occitània tot, dilhèu? Ouais, meilèu aulhors, peu moment, ben, qu'avem quauques de previstas tà, ben, debutar d'annada, voilà, tà l'an qui vien, dejà. Voilà, que venem, que tornem de Aush, de Muret, e voilà, qu'avem hèit ua petita virada de promocionau de l'album. Hèra plan. Que vos mercegi, qu'auratz lo plaser d'acabar aquera emission, aqueste D'ÒC Show, que clauaratz aquera emission, donc que vos didi a totara e merci enqüèra. Lo grop Saps. Mercés per l'envit. Adara que soi en companhia deu monde deu Congrès Permanent de la Lenga, dab Benazet Dazeas, adishatz. Adishatz. Dab Aura Seguier, adiu. Adishatz. E dab Maurice Romiu. Que pòdes prénguer lo micro, Maurice, tiò. Donc, alavetz, aqueste Congrès Permanent de la Lenga, Benazet, e pòdes explicar çò qu'ei aquò? Donc, lo Congrès Permanent de la Lenga Occitana qu'ei l'organisme interregionau de regulacion de la lenga occitana, qu'ei a díser qu'ei l'institucion qui vòu estar la referéncia lingüistica tà l'occitan, e qu'ei ua institucion qui ei recenta, puish que n'a pas que 3 ans, qu'estó creada a Bordèu, a l'Ostau de Region en 2011, e qu'a la particularitat d'amassar, enfin, d'estar un consensus dejà de tot çò qui ei la realitat sociau de la lenga e de tot le sosten public, los partenaris publics. E donc amassa las federacions, las institucions istoricas occitanas, las collectivitats, e tot ara qu'entenevi a parlar de bicamerisme, e nosaus qu'avem un bicamerisme, puish qu'avem dus conselhs assessors, qu'avem un conselh lingüistic qui ei l'autoritat scientifica, qui amassa un quarantenat de lingüistas, dont Maurici Romiu, que n'ei lo vicepresident, e lo conselh d'usatgèrs, qui amassa lo personas que representan la demanda sociau, enfin, lo monde de l'ensenhament, de la formacion professionau, deus mèdias, de la creacion contemporanèu, e tot aquerò. Donc, l'objectiu qu'ei de poder auherir au public, bon, que n'i a qui son en cèrca de nòrmas, donc de causas d'orientacion sus la grafia, sus la fonia, la sintaxa, la toponimia, bon, tot aquerò, mès mei que mei qu'ei de har utís de referéncia tau public, son diccionaris, gramaticas, conjugadors, e tot aquerò. E tad aquò har qu'avem hèit ua platafòrma numerica, congrès.org, qui permet a gratis tau public d'accedir, quin que sia lo terminau, un ordinator, un smartphone o un telefonet, enfin, com vòlon, d'accedir a diccionaris, a de ressorsas interessantas de referéncia. Donc, qu'ei utís entà tot lo monde, fin finau. Quiò. Hèra plan. Maurici Romiu, qu'ètz lingüista, vicepresident deu Conselh Lingüistic e director scientific deu diccionari Lo Basic, e podètz parlar d'aqueste diccionari, justament? Lo Basic, efectivament, qu'ei un projècte navèth per duas rasons. La prumèra, donc, qu'ei que aqueth diccionari qu'ei lo començament, sonque d'un diccionari mei complet, mei generau, qui va amassar dens un medish document totas las formas de las varietats, de las diferentas varietats occitanas. Donc, çò qui vòu díser qu'avem començat petit, dab lo gascon e lo lengadocian, e un còp qu'aquera prumèra etapa e serà acabada, après que passaram a un alargament, justament, d'aqueth diccionari, tà cobrir a la fin, completament a la fin, tà cobrir totas las granas varietats. Alors, qu'ei un projècte, qu'ei un projècte important. Qu'ei hèra ambiciós. Ò, qu'ei hèra ambiciós. Qu'ei pr'amor d'aquò qu'avem començat petit, tà poder plan apitar lo metòde qui va caler seguir, tà arribar dinc au cap. L'important n'ei pas de començar, qu'ei tanben d'acabar. Qu'ei tostemps lo mès complicat. Ò, qu'ei vertat. E donc, peu moment, que n'èm a, que i a ua part deu diccionari qui ei dejà suu site deu Congrès, la mieitat de las letras de l'alfabet qu'i son, e la dusau part que va arribar, pensi, avant la fin de l'annada, per'mor que la sola letra qui manca, qui n'avem pas tornat a passar enqüèra, qu'ei la letra P, qu'ei ua letra de las granas, mès bon, que la vam passar com las autas. Hèra plan. Que vau deishar la paraula aquiu dab Aura Seguier. Donc, tu, qu'ès webmestressa, sèi pas quin se ditz en occitan, deu Congrès. E donc, que i a ua formacion, s'èi plan comprés, a l'entorn deu desvolopament numeric occitan. E'm pòdes parlar justament deu tué ròtle aquiu deguens aqueste Congrès? Ò, es una formacion, es una granda primièra, se pòt dire, perque es una formacion concrèta sul desvolopament numeric de l'occitan. Donc la plaça de l'occitan dins lo numeric a l'avenidor es quicòm, e donc es una formacion un pauc particulara perque los estagiaris son los actors de la formacion, son pas passius. Amassa, per exemple, an primièr realizat un diagnostic de çò qu'existissiá dins lo numeric occitan e après an realizat una fuèlha de rota de çò que caliá bastir coma utís e ressorsas numericas. Per exemple, avèm recensat los diccionaris en linha, los correctors ortografics, avèm amassat per aquò far totes, avèm ensajat los organismes que trabalhan sus l'occitan e lo numeric. I aviá, per exemple, lo CIRDÒC, l'INÒC, lo Congrès, l'Universitat del Miralh. E avèm après suggerit de prioritats, de causas a desvolopar. Per exemple, calriá lèu un traductor automatic occitan-francés. Es a se desvolopar dins un partenariat entre Elujar, La Setmana e lo Congrès. E donc serà en linha pro lèu tanben. E per aquò far, cal tanben d'autres utís, coma un utís que reconeisseriá las variantas. Per exemple, per saber abans de revirar s'es de gascon, de lengadocian, causas atal. Hèra plan. Que podetz tornar balhar l'adreça deu siti entà, voilà, entà balhar au monde l'enveja d'i anar, tanben. Locongrès.org, tot simplament, locongrès.org. Sonque n'ajustar çò que disè aura, en fèit, la formacion qu'ei sus acabar, la formacion sul desvolopament numeric occitan, e qu'i aurà la restitucion publica d'aqueth tribalh de mantuns mes, qui serà hèit lo 26 de novembre a 5 oras a la mediatèca d'Èst a Vilhèra. Donc qu'ei public, donc qu'ei obèrt, e lo monde que poderàn descobrir quaus son las preconizacions de desvolopament numeric. Hèra plan. Que vos mercegi, que va èster l'òra de clavar aqueste D'ÒC Show, que'n voi profeitar entà mercejar las e los de qui an participat ad aquera emission, emission excepcionau au còr de l'Escòla de Comèrci de Pau. E jo, ben, que vos soèti a totas e a tots ua bona fin de serada, que voi mercejar los invitats politics de qui èran aquiu, que voi mercejar lo grop Saps, que voi mercejar la Calandreta Paulina, que voi mercejar Nathalie Salmon, lo Congrès Permanent de la Lenga, Benazet Dazeas tanben, lo collectiu Sai, que voi mercejar tanben Ràdio País, aquera emission qu'èra en dirècte sus Ràdio País e que la poderatz tornar escotar d'ací quauques dias, mès en aténer que deisham la paraula, qu'ei mès que la paraula, que deisham lo mot de la fin au grop Saps, de qui nos va interpretar ua darrèra canta, portatz-ve plan e sustot, parlatz, parlatz, parlatz la lenga. Tà un aute còp, au revéder, adiu! Nau que s'an gahat la viada per los camins de travèrs, nau que s'an gahat la viada per los senderòts, nau que s'an gahat la viada per los camins de travèrs, nau que s'an gahat la viada per los senderòts. Nau s'an gahat la viada per los camins de travèrs, nau s'an gahat la viada per los senderòts, nau s'an gahat la viada per los camins de travèrs, nau s'an gahat la viada per los senderòts. Riariam, riabam, riam, barièr, tabam, bariam, diba, bariaba, riai, riabam, bariam, diba, bariabam, bariam, barièr, dai, ai, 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 riabam, bariam, bariam. Blue.